Gagauziyanın çiftçilik hem agrar sektoru büün nişannadı kendi yortusunu. Burayı toplandılar avtonomiyanın üç dolayın çiftçileri: Komrat, Çadır hem Valkaneş. Avtonomiyanın başı İrina Vlah kutladı pay alannarı yortuylan hem nişannadı çiftçi bakannıı bütün yılın başarılarını. Уважаемые руководители агрохозяйств и работники аграрной сферы, сердечно приветствую вас на торжественном мероприятии, посвящённом подведению итогов очередного сельскохозяйственного сезона. Это хороший повод поговорить о достигнутых успехах, обозначить главные проблемы, с которыми сталкивается отрасль и вся наша страна, обсудить возможные решения и задачи на будущее. Gagauziyanın çiftçi bölümün başı kendi sözündä çizgiledi çiftçilerin işini hem belli etti yılın çıkışlarını. По сложившейся традиции мы с вами сегодня собрались для подведения итогов сельскохозяйственного года, отметить труд тех, кто внёс значительный вклад в развитие агропромышленного комплекса Гагаузии. Gagauziyanın başı İrina Vlah anmak diplomnarını hem başışları verdi tarıcılara. Olayın çerçevesindä geçti konţert programası. Çiftçilerin önünä sţenaya çıktılar Gagauziyanın çalgıcıları hem oyuncuları.